Ona ason tātou sāwawali ai nei ka tesa pānea. O ina sopo ia atu o le alia o Sareta. Tolu se fulu ma le valu o na tausanga ia. O ina wha umatia o lea tupulanga o tangata tau ai to ngā lauapi. Pe o na tauto ai o le li ia te i lātou. Ia, manino leina. Tala na Mose. O mai Mose? Ia, o tātou, na tātou amata mai o i ka tesa pānea, na tātou tue sāwa wali mori tolu se furu walu tausanga. Tā ua tosu wal tausanga nā. Ia, ina ia wha umatia ai tūpulanga le taritonu. Matangata e sere metu i lato wha mafa. Le la nā, lai on tue whata amilo nu. Mai ai lai e, tosu walu na wha popo, ma wai fast food tausanga nā. Whapena umale atale i le neita maa i tolu sfurwalto sanga o se le mea e wha moe. Fio mai loi Iesu. Whai, wha malo lo, maua tangata fou, ma le loto fou. Ia, le lau ta ita ea i loa. Ia, ma whai ma wha te ita inga is tangata. Le nganga fo ina wha ta milo nu tosu waru. Awe ese tangata ese ma fou fonga tuai, to loto tuai, tanto nunga tuai, ia, ai maua le loto fou, nga tangata fou, ma mafou fou nga fou. A tangaila ia i le tala le soto. Umaloa la tau su voltau sanga le na, le ntue fata amilo ai. Ia, tangata totoe, tangata na ua whaafouina mafou fau, tangata la nana o i kanana. I lalo le ta inga ai o sua. Iosua o le winga o le ingo Iosua o le alii faaola. Iosua, Yesua. Iosua le ngana Eperu, ia le ngana Eleni, Jesus, whapalangi loa, Jesus. Yesua, Jesus, Jesus. Tangata e tari nguatas. A tanga ila ia, Iosua le ngā Iesu ana na wha urwhalea le nuu Israelu i ka nanoa, ina ua tangata ese le meta tonu iai. Le fo usau ia, Iesu le a keriso, e wha urwhale tātou i ka nano fou, i le langi. Pe a sui o tātou mawhau whaunga, sui o tātou talitonunga. Ia, o le tāua lana, o le tolu fuwalto sanga lea, sa iaisto i ina lea, e whai atua Iesu pefia ma wha malolo, ai whai mai, ia, e leise se tua ula lolovai. Lono winga, e nate le oiloa lea tua, e le oiloa tangata lea, o lona nganga, ma lona mawhau me uma o loi o le vai. Nofo ai mole, tolu fuwalto sanga, a leo wha malolo e, ia, tato ma, Faitau al tala. Fisi tangata poin wha malolo na ia. Ia, mai utele i loa. Ia, al mele na lama i loa e tangata e Eperu Iesu. Wa wana whaile ngata al whaile sa pati. Ia, ma whai mai o ia whaatusa o ia tutusa male e tua. Ia, longo winga alua i rātou la e mento Iesu. Aile i loa e mento rātou. Ia, langa o Iesu o le atua. Ia, ia manuia tātou e kāresia. Ia, nai mea lololo o tala le lei o maua nei aso ono Iesu. Amene. Tātou pese le atua le pese tau se lau fitu sul maltasi. Tau se lau fitu sul maltasi le pese.
Amen.